Upravo sam završio jedan od najlipših Lego setova do sada. Riječ je o Japanese Maple Tree. Ovaj set spada u Botanical kolekciju, a tek kakve boje ima, a šta ću ti poć prič? Ja sam slab na ove jesenske boje, tako da je meni ovo odlično. Ali ono što mi se najviše sviđa je kombinacija ovih crveno-narančastih listova sa samom travom ispod stabla koja je u kombinaciji svijetlo i tamno zelene. Šta se tiče samog seta, ima samo 474 dijela i s obzirom na broj dijelova set izgleda jako detaljno. Šta se tiče dimenzija, visina samog stabla je 24 cm, a širina je 26, što bi značilo da je osjetno veći od originalnog Lego bonsai drveta, ali s obzirom da je taj metar i vjetar, to nije baš nešto ni pretjerano teško. Ja vam inače ne koristim papirnate upute, nego skinem Lego Builder i onda samo rokačina. Isto da znate da imate i tu opciju. Kako se vama čini set, šta želite da slažem iduće, recite mi doli. Fini, idem buljiti u njega cijeli dan.